Itu lah kampuang Ajo tu, banyak speaker 10 kiri, 10 kanan. Abih tampek dinyo. Oke, Piaman, Bu, ya. Urang pendek, urang pendek lo. Oke, Piaman, yo, oke, oke, oke. Badan tuan tantang, Bu. Sengaja aku datang ke kotamu. Lama nian kita tidak bertemu. Ingin diriku mengulang kembali berjalan-jalan bagai tahun lalu. Panjang jalan kenangan, kita selalu bergandeng tangan. Sepanjang jalan kenangan, kau peluk diriku mesra. Hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu menambah nikmatnya malam syahdu. Oke, kembali ke MC. Ah, anu lai. Kalau indak lengkap rasonyo kalau ndak ado lawak. Urang pemain sepak bola nan gilo ka pai Jakarta tu, baa carito? Ah, tu ah. Ah, ndak lengkap rasonyo. Ah, ado carito urang gilo. Urang gilo ko satiok ditanyo, Eh, tapi alun jangan caliak ka mano ko gilo. Ko gilo, gilo surang sajo jo. Urang gilo ko tiok ditanyo alun jawab. Iyo. Ande. Tiok ditanyo alun jawab. Iyo, iyo. Lah pernah danga carito, ah? Alun, alun. Ah, yo gilo lah. Satiok ditanyo alun jawab. Udah alun aja. Ah, itu yo gilo tu. Ah, kanai Uda Acek. Lah lamo jo dia ko. Kanai Uda Acek kan? Lah lamo jo dia ko. Awak patang ko, tadi awak masuak ka dalam. Betul. Kita ndak tahu tampek, batanyo ka urang. Urang gilo. Tagak, ndak gilo doh. Ndak gilo bilo jaleh tadi. Urang ko tagak tapi jalan. Betul. Iyo, Wak. Nyo tanyo, "Cik, Pak." Apo tu, Cik? Jalan a namo siko? Ah, salah, Jalan Pulai. Jalan Pulai. Jalan Pulai. Ko Jalan Pulai ko, Pak? Ndak tahu doh, Pak. Awak baru lulus ko dulu. Labiah baru lah, boleh mah baru tibo lah aja. Patang, babunyi HP ambo ko. Betul, acik HP tu? Dah, ko si Edi ko dah. Indak ko, Ajo ko. Salah sambuang mah, cek ambo kan. Ya. Cek urang tu, salah sambuang, Pak, ko dah angkek jo, cek. Dia ada blokir lah, ya? Ah, iyo tu. Ada blokir lah, ya. Eh, urang gilo main bola sini, baa carito? Nah, tapi lah ado urang gilo. Lah ado urang gilo, ya lah. Ah, iyolah. Lah, awak baliak ka MC. Ah, urang gilo. Naiak status ni apo nak beko. Ruponyo adiak Ajo gilo lo dia.